None ubu uyubona bimeze gute? Ubu ni neza, je ndabona ko biko biraza buke buke. Hehe. Imbere yuko afata imiti yo mu nshuti ya bose, yari amerewe gute? Yari amerewe nabi. Biguma bimududagura rwose rwose umwanya uwo ari wo wose. Ku mutaga ni mw'ijoro. Twarara tutaryama. Inshuti ya bose yo ni inshuti yawe. Mwaramutaryamye no ku murango? Ni ku mutaga. Ubu naho bimeze gute? Ubu aho bamuhereye umuti, ejo basubiye guhindura. Ubu je ndabona umengo biriko biraza. Ehe. Urumva urabona icyizere ko azokira abantu? Ego. Ego. Wavuze yuko ku mwanya ku mwanya? Umwanya ku mwanya, byaguma bimufata ku mwanya ku mwanya. Ubu ugereranya biheruka kumufata ryari? Ubu aho ejo mwaramuhaye umuti. Ubu ntibirasubira kumufata. Kuva ejo? Mugabo nk'ubu ko mwari ngaha, aho ushikiye ngaha, bimaze kumufata nka gatatu. Aho twashikiye ngaha? Eh. Mugabo kuva Byaguma ejo ntibirasubira kumufata? Oya. Mama, woshimira Imana rero yatanze uwo muti. Yego, nukuri turashimira Imana. Kuko Imana tuvuze ngo mushimire inshuti yawe se twatwihenze. Ahubwo mushimire Imana rero, si byo babaze? N'akarimana byose. Gushima Imana imbere ya byose, tugashima. Hanyuma ikindi nacyo ni ukumenya yuko izi ndwara tuba tubavura ziba zimaze imyaka myinshi bazigwaye. Urumva nk'uyu, urabona ubwonko buba buguma bwarononekaye, bisaba ubwonko busubire bugire ubuzima, busubire bukore neza, bukomere, avyumva. Hanyuma hajya mubona bicamo bikamufata, hari igihe aba yashavuye, hari igihe aba yarushe mu bwenge, hari igihe aba yahuye n'ikindi kibazo utazi. Ni ibisanzwe rero ubonye bise bimwe bikamufata rimwe, hamurara mwene mufashe. Kandi narabonye ntagomba n'ibintu bimushavuza. Nuko rero mva niba bamushavuje, birashobora kubera bwa bwonko bwe butaba burakomera, bigaca bisa bikamufata. Rero ntimuzoce mureka kumuha umuti ngo vyoba ngo uko bigarutse ngo turawuhevye na wa muti. Oya, numva ni kugeza tubonye yuko bitakimufata, ameze neza. Kandi si umwanya muniniya. None ubu amaze gufata umuti umwanya ungana gute? Si mutoya? None amaze afata umuti mutoya bikagira agahengwe, none wumva utoca ubandanya? Ni mwihangane. Rero niyo bimufashe, urumva ubu biramufata mugabo bigaca bimurekura, urumva yuko hari ikintu kiba kiko kiraza. Ni buhoro buhoro. Urumva ivyo rero, urumva ntibivuze ngo anyoye muti umunsi umwe ngo bica bihagarara. Byokunda. Urumva ntabarakira. Oya, ntivyokunda. Ni buhoro buhoro. Bisaba rero yuko agumanywa uwo muti kandi mukabyihangane, ko n'ibindi mwamwihanganye. Mwamwihanganye. Twarihanganye nuko. Kandi urumva nka se nk'uyu se wiwe, urumva arabona, urabibona, urabona ikigo kirahinduka. Urumva rero birashika nk'abantu barwaye mu mutwe, tubahaye umuti uno munsi bakamubwira bawumuhe, bakamuha ari nk'abagabo nka 10, haca iminsi 2 ugasanga batatu bashobora kuwumuha. Rero numva ko biba biriko biraza, uravyumva. Hanyuma hakagera igihe yiha uwo muti. Twe rero yatanguye kwiha umuti, rero tuba tubona yuko ubwonko butanguye gukora, uravyumva. Niba yahora yiruka agenda ku misozi, akaguma muhira, urumva aho aba ariko arakira, sivyo? Umva rero atarabagaye ibintu umuntu aba ariko arakora. Oya, nta muntu yogaye ibyo muri Bisanzwe. kumurakora mbiga bashe umuntu yoba ameze gute. Nuko nyene bigenda. Nugukenguruka. Kandi kuko bandanya mushiramo ingufu mudufashe. Ntiwabona no kwa muganga niyo bagusemo serumu ntucembuka uwo mwanya nyene. Kandi izi ndwara tuvura, murabona ko turonka abantu bamaze imyaka myinshi cyane. None nk'uwo mwana yavutse azigwaye, tukaba turiko tumuvura amaze imyaka 12. Rero mva ko aba yumva atuca nk'umuti iminsi 2 ngo ace. Oya. Oya, ni umwaka wohera umuntu ariko arawumunywa. Oya, nta mwaka uzohera. Oya, n'imiburiburi uwo bigoranye yoba nk'amezi 2. Ubundi kandi urumva uravye nk'uyu mwana uyu, urabona, urumva nk'uyu mwana umuravye mu jisho, sivyo? Umuravye mu maso, ntuca ubona ko hari ikintu amaze gutakaza? Rwose. Umva umaze kubona yuko hari ikintu Mbega amaze ibintu bifatira mu mutwe vyera gutakaza. Uravyumva? Umva rero kugira ngo ubwenge buzosubire buze neza, ivyo bitwara umunsi umwe. Ahubwo iyo miti yacu irakaze. None mu ndwi 2, ubu muri mu ndwi ya gatatu mubaha imiti, sivyo? Sivyo? Ntuzi ukaba wemeza yuko ubona ko ari ivyahindutse. Umva je munsi naza ngaha bavuga yuko bishobora kumufata ico karara, umva bitanamurekura, sivyo? Amaze gufata imiti, urumva ubu bavuze ati umuti w'umuha, umva bimufashe biramufata nk'amasegonda bigaca bimurekura, sivyo? Mu gitondo nk'ubu. Urumva abyutse biba bimaze kumufata nk'ituro nka zitanu. Uragowe basi. Nta kintu. None baze uwo muti ni uri kurakora none? Nta n'ikintu nagitoye umuntu. Mw'ijoro gusa si aryamye Nta asinziriye. na kimwe mukora nama. Ntagangabuka nyene. Ingubwire ngaha uri impande yiwe, uyu mbe mama, uyu mufana iki none umwana? Ubu ni umwuzukuru. Hirya gutya bakubone muri kamera, ni umwuzukuru wawe? Eh. Ni wowe uzamufasha papa we, wumva ko nawe yaragwaye. None ubu uyubona bimeze gute? Ubu ni neza, je ndabona ko biko biraza buke buke. Hehe. Imbere yuko afata imiti yo mu nshuti ya bose yari amerewe gute? Yari amerewe nabi. Biguma bimududagura rwose rwose umwanya uwo ari wo wose. Ku mutaga ni mw'ijoro. Twarara tutaryamye. Mwaramutaryamye no ku murango? Ni ku mutaga. Ubu naho bimeze gute? Ubu aho bamuhereye umuti ejo basubiye guhindura. Ubu je ndabona umengo biriko biraza. Hehe. Urumva urabona icyizere ko azokira basi? Ego. Ego. Wavuze yuko ku mwanya ku mwanya. Umwanya ku mwanya, byaguma bimufata ku mwanya ku mwanya. Ubu ugereranya biheruka kumufata ryari? Ubu aho ejo mwaramuhaye umuti. Ubu ntibirasubira kumufata. Vejo. Mugabo nk'ubu ko mwari ngaha, aho ushikiye ngaha, bimaze kumufata nka gatatu. Aho twashikiye ngaha. Mugabo kuva Byaguma ejo ntibirasubira kumufata. Oya. Mama, ni woshimira Imana rero yatanze uwo muti. Yego, nukuri turashimira Imana. Kuko Imana tuvuze ngo mushimire inshuti yawe se twaba twihenze. Ahubwo mushimire Imana rero, si byo babaze? Na Karimana byose Gushima ni Imana imbere ya byose tugashima. Hanyuma ikindi nacyo ni ukumenya yuko izi ndwara tuba tubavura ziba zimaze imyaka myinshi bazigwaye. Urumva nk'uyu urabona ubwonko buba buguma bwarononekaye, bisaba ubwonko busubire bugire ubuzima, busubire bukore neza, bukomere, avyumva. Hanyuma hajya mubona bicamo bikamufata, hari igihe aba yashavuye, hari igihe aba yarushe mu bwenge, hari igihe aba yahuye n'ikindi kibazo utazi. Iyo turiko turamuvura rero ni ugukurikirana muri ca gihe biba bimufata cyane, yuko turaba yuko genda bipunguka bipunguka, sivyo? Rero mfashe umuti ukabona birapungutse, oya, ntimugire ya migenzo y'iwanyu aho umuntu afata umuti agaca aheba gufata umuti ngo yakize. Oya, yumva ingwara bisaba Guma awubandanya. iyo guma bubandanya, kuko bisaba ubwonko bwiwe bukomere, bugire ubushobozi bwo gutwara ibintu. Ego, ubwonko nibwo butwara ibintu. Rero urumva ico gihe niho aba yakize. Rero nk'umwanya tutanguye kumuvura, ubwonko ntiburiyubaka ku rugero rukwiye, sivyo? Urabona none se umuntu ameze neza, nta na kimwe, ibindi ni buke buke bizoza biraza. Ikigo c'ubuvuzi kama Inshuti ya Bose mugisanga mu gisagara ca Gitega, haruguru y'isoko y'inka. Akurakuri 79 766 951 canke kuri 69 199 247. Inshuti ya Bose yo ni inshuti yawe.